Mayap a abak pu kekongan a makiramdam karing radyu at manalbe king kekatamung online live streaming. Pagmasusyan taya ngeni ing banal a misa para king Huwebes ning kalima nang Domingo ning Kuaresma. Ing kekatamung kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, panimunan neng Reverend Father Joseph Mary D. Bakay, kura paroko ning parokya ning Santo Niño, syudad ning San Fernando, Pampanga, at Station Administrator ning radyu ning Arkidiosesis, DWBL 91.9 Bright FM. Abe-abe tayang ikanta ngeni ing dalit a pamuklat. Pakiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik ta na lub king Dios, panginagan ning makarapat, nanumang bage a makatakit, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Kapatad, bilang pamagsadya kaniting misa, pasibayu tala pung sisian ding gagawa tang kakulangan, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang Ginuang Ibpa ring dakal a bansa, kang Abraham, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang e patakman king kamatayan karing tutupad king turu mu, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minatad king kekaming kaligtasan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, patawaran karing kakulangan tamu at iuli king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, meka keni, ilako mu ing dungis ning kekaming kasalanan. Saupan mu keng manatiling tapat king banal a dalan ning bie, at antabayanan mu keng miras king kayablasan a pengaku mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King panaun a ita, migsakab ya i Abraham, migsalita ya pa ing Dios at ngana, Oyni ing kasunduan ku keka, maging tata da ka ring dakal a bansa. E ra na ka ausan pang Abram, nune Abraham, uling gewa ra kang tata da ring dakal a bansa. Maging bansa la reti at ating lunto ari karela. Tuparan ke itang kasunduan ku keka at pati na karing maging lahi mu king daratang a panaun. Ala yang kawakasan iting kasunduan, maging Dios mu ku, at maging Dios da ka mu naman ding maging lahi a salisi keka. Ibie ku keka at karing lahi mung salisi ing gabun nung nuka manuknangan ngeni, ing mabilug nang gabun ning Canaan, bilang pibandian yu king kapilan pa man, at aku ing maging Dios da. Ngana pa ning Dios kang Abraham, Tuparan me at ding maging lahi mu iting kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan. Ing pamagdulap keya e yu sa kakalingwan, e yu la sana kakalingwan ding milagrung gewa ning Ginu at ding pisyag nang kayatulan. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. O lahi nang Abraham a talasuyu na, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatamung Dios, ding kautusan na para king mabilug a yatu la. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing pangaku na karing libu-libung lahi, ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pangaku na kang Isaac, deti tuparan no ngan. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Parangalan taya ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing tutupad king tuturu ku e na takman kapilan man ing kamatayan. Ngara ring Judio, ngeni siguradu na kami king alipanan na ka ning demonyu. Mete i Abraham antimurin ding propeta. Makanyan man sasabian mu, ing tutupad king tuturu ku e na takman kapilan man ing kamatayan? Maygit ka pa wari king tata ming i Abraham a mete na? At mete na la naman ding propeta. King pamalak mu, ninu ika? Pekibat nang Jesus, nung parangalan ku ing sarili ku, iti alang kabaldugan. Ing Ibpa ku, ya ing parangal kanaku. Ing amanuan yung Dios yu, dapot ikayu kapilan man e ye balu. Aku balu ke. Nung sabian kung e ke balu, maging malaram ku kalupa yu. Dapot balu ke, at tutuparan ku ing amanu na. Metula i tatang yung i Abraham, inyang abalu na king akit na ing panyatang ku, at ikit na iti, at mesaya. Inya ngara ding Judio, ala ka pang 50 banua tua at ikit mu ne i Abraham? Mekibat ya i Jesus, ing katutuan sasabian ku kekayu, atyu na ku bayu ya mibait i Abraham. Inya kinangwa lang batu ban basibasan de i Jesus, dapot sinalikut ya at meko ya king templo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Yes, good morning sa inyong lahat. Good morning po, Among. Tatagalog daw ako sa aking homily. Anyway, so alam nyo nang nangyari, bakit ako nandito. Ano? Pero anyway, siguro, thank you, Sister Nancy, sa iyong comment. Okay. Magbuhat kasi kahapon, nagpalit na yung aking pangalan. Ako po si Father Edgar. Yan ang aking bagong pangalan ngayon, no? Si Nancy, yan, no? Si Sandra, wala ba dito? Wala. Okay. Anyway, siguro I will start my homily with this tanong ng bayan. No? Ano ba yung tanong ng bayan, Father Edgar? Ito po, ang tanong ng bayan ito, may forever ba o wala? Yan ang tanong ng bayan. May forever ba o wala? No? Pero sabi nila, Depende daw sa sumasagot sa tanong na yan, eh. Kung ang sumasagot daw, eh, na broken-hearted, no? May sakit siya, o kaya, nanu ita, may bigu ya, eh, may nasakit siya, yan. Yan, kalupa ng Sister Lilet, sabi niya, "Walang forever." No? Yung mga nasaktan sa kanila, "Walang forever na yan." Pero, yung mga in love, kamukha ni Jel, ay may forever. May forever dyan, no? Pagka in love ka, may forever, no? Pero pagka nasaktan ka, wala daw forever, no? So, ano ba talaga, kuya? Okay? Ano ba talaga, father? Okay? Ang sagot dyan, yes, may forever, no? Eh, kung may forever, saan yan, father? Yan. Ito yung sinasabi ng ating mga pagbasa ngayon. They are all about forever, no? At saan yan? Ito, yung pangako at covenant ng ating Diyos. Ito ang forever, no? Ito yung sinabi niya, the first reading natin, ne, sasabian na ning Ginu na, "O ining kasunduan ku keka, maging tatang da ka dakal a bansa." Ito yung promise, ha. Kaybat sasabian na keni, no? Sabi ng Diyos kay Abraham, ano makanyan, "Ala yang kawakasan iting kasunduan." See, hindi magwawakas. Forever ito, Abraham. Yung pangako ko, yung covenant ko sa iyo, yung tipan ko sa iyo, it is forever. And true enough, dito sa ating response, no? Sasabian na, na ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing kayang kasunduan. God will never forget His covenant or His promise of forever. Walang kawakasan ang aking pangako sa inyo, no? And the Lord, no, was put into hot water sa ating ebanghelyo. Bakit? Ito rin ang sinabi niya. Okay? No? Nanu sinabi na, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan." There is no death. There is no finality. There is only life eternal. E ya mate, ala yang kawakasan. O ano yan? Forever. Okay. Yan ang forever, no? Ang forever kasi, depende, no, sa nangangako. Isang pangako kasi yan eh. Yung forever na yan. Pero depende sa nangangako. O. Nung ing tau ing sabian na, "Ay, I will never leave you." Hindi kita pagtataksilan, Nancy. Yan, no? Doon sa drama, di ba? Pero alam mo naman si Nancy, no? Siyempre, may history ka, Edgar. O. Kaya nag-away doon sa drama, di ba? Kasi sabi nung isa, "Yung pinangako mong yan, may relasyon ka sa Sandrang yan." No? Pero wala eh. Di ba? Pero eto, pag ang tao ang nangako, no, na may forever, alam naman natin yan. Mahina ang tao. No? Our promises of forever, very frail. We fail. We break our promises, di ba? Pero ito, kaya depende sa nangangako sa forever. Pero kung ang Diyos ang nangangako, naku, sigurado yan. God will never fail us. And His covenant, His promise, no, will never fail us. Because God is always faithful to His promises. Tayo, naku, faithfulness, kung minsan, di ba? Mga tao tayo, may kahinaan. Kaya nga, no, this season of Lent, no, we are really confronted with that reality. We are frail, we are weak, no? We break our promises. Kung minsan, ang dami natin pinapangako, pero, you know, because of our sinfulness and weaknesses. Pero ang Diyos, may forever sa Kanya. Kasi He will never break His promise. His covenant, sabi kay Abraham and the Lord Himself, no? He will truly fulfill. So, anong gawin natin? No, sa Kanya tayo lumapit kasi may forever sa Kanya. And what is asked of us, of course, is we be also faithful, no, to Him. Yung faithfulness na yan, ang ating pananampalataya, ang ating pagtitiwala, at lalong-lalo na yung sinasabi ng Panginoon dito, ang pagsunod, no, sa Kanyang mga utos sa atin, no? We remain, no, we strive our best, but we, of course, no, ask His help. Kasi kung minsan talaga, yung ating pagsunod sa ating Panginoon, kung minsan kulang, no? Pero nandiyan ang Panginoon. Kaya nga, may forever ba, Father? Sa atin, wala. Mahina tayo, no? Kahit na yung mga mag-asawa, di ba? Until death do us part. Pero sa Panginoon, ito yung pinangako niya kay Abraham. "Basta sundin mo, Abraham." At sabi niya, "Ala yang kawakasan iting kasunduan." And the Lord Himself, no, confirmed that in the gospel. "Basta tuparan yu ing utus ku kekayu, ana, e ko takman kapilanman king kamatayan." You know, one time I had this conversation with a separated woman, no? Sabi niya sa akin, "Alam mo, Father, isa lang naman ang hinihingi ko, ang hiningi ko sa asawa ko nung kami, you know, kinasal." "O, ano bang hiningi mo?" sabi ko. Sabi niya, "I did not ask for a big house, for a fancy car. I did not ask for a lot of savings in the bank." Ba, hindi materialistic itong babaeng ito. Sabi, "O, anong hiningi mo sa kanya?" sabi ko. "Ang isa lang ang hiningi ko, Father," sabi niya. Sabi ko sa kanya, "That he will be faithful to me." Magiging tapat siya. And unfortunately, Father, hindi po niya naibigay. Tama nga naman, no? You can have all the things in this world, and yet, if there is no faithfulness to your promises, it will be meaningless. Everything in a relationship, especially married life, no, will be meaningless. Ito rin ang ating relasyon sa Diyos. It's all about, no, fulfilling and being faithful to those promises. Ang Diyos, faithful siya. Pero tayo mahina. At ito ang ating ina-acknowledge. Ito ang ating tinatanggap. Kaya nga, this season of Lent, let us pray to the Lord, no? Kung ano man yung pagkukulang natin sa ating pananampalataya, no? Kung minsan kulang yung ating pagtitiwala, kulang yung ating pagsunod sa Kanya. Lord, no, have mercy on us. No? We ask for His forgiveness. But let us also ask Him, no, to accompany us, no? Although we are frail, weak, and yet God has chosen us. God has loved us. At sana'y isang araw, no, makakapiling natin siya, no, sa kanyang kaharian, sa langit, na kung saan may forever ang kanyang pag-ibig sa atin. Amen. Ing kekatamung pakibat, talakad tamu ngeni, kapamilatan ning kasalpantayanan king Ginung Jesucristo, mibuklat ya kekatamu ing bie alang angga. Manalangin ta ngan king kalam, papanatili king keyang amanu karing pilubluban tamu. At nga tamu pung makibat, Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Ita ngan. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang obispo at pari, parati la sanang maging saksi king amanu at dapat, king mabie at mayupayang amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing anggang mamuntukan king gobyerno, kapilan man sa e ro pagtaksilan ding karelang sasakupan, kapamilatan ning pamangawang batas a maging sagabal king karelang panyulung king bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang maniwala king ing sabla mapupus king kamatayan ning katawan, miyabie sana karela ing kalam a manakit king malyari tang dasan king bie alang angga, kapamilatan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para kekata ngan, atukyan ta sana ing padru ning kapamintuan king nanumang posisyun a mitalaga kekatamu, e kakalingwan king iti, nanu ya pa man, atyu lalam nang upaya ning kaburian nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaorasan, ring kapagnasan a paralan da ring kekatamung talapakiramdam king radyu at talapanalbe king online streaming, karing miyayaliwang programa ning kekatamung radyu, at ring makapasubali nang kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Ibpa, ing pamaniwala kang Kristo at ing pamanupad king kayang amanu, ya ing pamagkamit king bie alang angga. Gawan mu keng mapamintu king kayang amanu, antimo nung makananu yang mapamintu king kekang kaburian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dalit tamu pu para king pamagsadya karing ayin. Ain ku, O Dios ku, e kang tanggapan. Ain ku, O Dios ku, e kang katulan. Ing pusung sisisi, mapagkumbaba, e kang tanggapan, e kang patawaran. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginung mapamakalulu, tanggapan me iting sakripisyung daraun mi keka, ban asaupan na keng lumabung king kaligtasan ning yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nukarin man. O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu, at alang anggang Dios, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan na ning kekang Anak, minye sikanan para ipasyag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila para king lugud mung mayupaya a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing keka ligaya alang tuknang, ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanekap mi, itugtug me ing banal mung Espiritu, antimo ing titipang ambun kareteng ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag. Angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timung metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Santo Papa, i Francisco, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kekaming kapatad a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyaun a bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni bilang metung a pamilya, maus tamu king malugud tang Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitiwawa kami parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampo ning ligaya manggaman king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan ku lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kakulangan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili kapilan man king kekayu. At keka antimurin. King Dios ating forever, ne? At pirasuan tayang forever a yan, ipamie ta ngeni ing lugud at kapayapan nang Kristo. Peace be with you, everybody. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, ing panibatan na ning bie alang angga, ing forever keng bie tamu. Mapalad ta ngeni itang mamintu kaya at tatanggap kaya kaniting banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan da ning Kristo, sasadaka ta sana king bie alang angga. Amen. Magbalik na ka kanaku, e na ka tatakut pa kanaku. Bulasan mu pa mangan mu makasadya na, malaus ka king kayarian ning bayung bie. King inang tairan da ka, king pusu ku magsalita ku, babanalan, kapayapan at katuliran, paramdam ku at pakilala keka. Malambat da na kang panenayang, muli na ka, mekeni na, muli na ka. Biblasan mu pa mangan mu makasadya na, malaus ka king kayarian ning bayung bie. Para karing makiramdam karing radyu at manalbe king online streaming, a e makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayan da kayu ngeni king pamangadi kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu ning pakalulu, ing sakramentung pasikan kekami a dinaun mi at tinggap, idala na ke sana king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning misa, ume na ko ngeni king lugud at katapatan na ning Dios. Salamat king Dios. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ning baryo Sapuru karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampong bimbisitas, a kekang delawan, o Birhen kamaslag, ing anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milagnat, ing pamikalugud, agad linangan na. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu ke ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke.